An der leschter Chamberwoch gëtt e Gesetz gestëmmt, wat och den Auslänner et erlaabt, Buergermeeschter oder Schäffen an de Gemengen ze ginn. Wat ass d'Haltung vum adr an dëser Fro? D'adr wäert kloer mat Nee bäi deem Gesetz stëmmen, well et fir d'adr net kann a Fro kommen, datt d'Fonctioune vum Buergermeeschter respektiv vun de Schäffe vu Leit besat ginn, déi net d'Lëtzebuerger Nationalitéit hunn. Et ass kloer, datt de Buergermeeschter an d'Schäffen Souveränitéitsfonctiounen ausüben. Si hu vum Gesetz Missiounen octroyéiert kritt, déi hinnen ënnert d'national Souveränitéit falen. A fir eis kënnen Décisiounen am Zesummenhang mat der nationaler Souveränitéit och nëmme vu Leit mat Lëtzebuerger Nationalitéit getraff ginn. En zweete Punkt, firwat d'ADR géint dat Gesetz hei stëmmt, huet mat der duebeler Nationalitéit ze dinn. 2009 hu mer hei zu Lëtzebuerg d'duebel Nationalitéit agefouert. Dat heescht, datt am Fong all Net-Lëtzebuerger seng Nationalitéit ka behalen an déi Lëtzebuerger derbäi huelen. Dat laut engem relativ einfache Prozedur a Prinzip an och an enger kuerzfristeger Zäit. Et huet also jiddereen d'Méiglechkeet, deen d'Lëtzebuerger Nationalitéit wëllt, fir déi unzehuelen an dann erfëllt en eiser Meenung no och d'Konditiounen, fir d'Fonctioun vum Buergermeeschter oder Schäffen ze exekutéieren. Wa mer elo higinn a mer soen, datt en och Net-Lëtzebuerger kënnen d'Fonctioune vum Buergermeeschter oder Schäffen iwwerhuelen, da giff dat sech jo fir déi Leit zouschneiden, déi en d'Lëtzebuerger Nationalitéit net wiilten, quasi déi se giffe refuséieren, déi giffe soen, ma mir wëllen net niewent eiser Nationalitéit déi Lëtzebuerger. An da geet dës CSV-LSAP-Regierung mat Ënnerstëtzung vun der DP, vun de Grénge, vun den Lénken hin a soen, bon, wann déi eis Nationalitéit net wëllen, da kënnen se awer Buergermeeschter a Schäffe ginn, eebe mat hirer eegener Nationalitéit. An dat ka fir eis als adr net a Fro kommen. Dat si Leit, déi refuséieren eis Nationalitéit, déi refuséieren eng Integratioun, an da muss et och eng Konsequenz sinn, datt se net kënne Buergermeeschter oder Schäffe ginn. Wa se wëlle Buergermeeschter oder Schäffe ginn a se wëllen hir Nationalitéit bäibehalen, kënne se d'Lëtzebuerger Nationalitéit iwwert den duebel Nationalitéit jo mat bäihuelen. Wat d'Sprooch ubelaangt, ass et esou, wéi mer agefouert hunn, datt de Conseiller net bréicht d'Lëtzebuerger Nationalitéit ze hunn, datt dunn am Fong gesot ginn, datt déi normal Sprooch am Gemengerot Lëtzebuerg wier an datt en awer kinnten déi 3 administrativ Sproochen, dat heescht Lëtzebuerg, Däitsch a Franséisch, an de Gemengeréit gebraucht ginn, mee datt keent kinnt eng Iwwersetzung verlaangen. Lo ass an der Kommissioun decidéiert ginn, datt dee Gesetzesartikel sech nëmmen op Conseillere limitéiert an datt de Buergermeeschter an d'Schäffen an där Logik awer misste Lëtzebuerg kënne schwätzen, wat fir eis och nëmmen normal ass, genau esou gutt wéi et fir eis normal wier, datt am Gesetz géif stoen, datt de ganze Gemengerot misst Lëtzebuerg kënne schwätzen an datt een net kinnt higoen a soen, ma ech schwätzen awer Franséisch oder Däitsch an engem Lëtzebuerger Gemengerot. Dofir hätte mir léiwer gesinn, et hätt ee kloer an d'Gesetz geschriwwen, datt d'Sprooch vum Gemengerot Lëtzebuerg wier an net, wéi elo am Gesetz steet, de Conseilleren, déi kënne Lëtzebuerg, Däitsch oder Franséisch schwätzen an de Buergermeeschter an d'Schäffen, déi musse Lëtzebuerg schwätzen. D'adr seet also kloer, An de Lëtzebuerger Gemengeréit muss Lëtzebuerg geschwat ginn.